bithi rok no ba naharwi chai man bile. Hindi chadi. Kapale tene hai kes kes tongma burchuk. Abo chana pha glass rok riphaidi glass. Mo bottle bai le ang twi nung maya ta glass rok riphaiya bo. Bithi chadi hino twi rok rikhang khe bo tei se glass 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 sara bithi chadi te ku. Mo bwsai bo bwsai bwsai no. O bwsai bwsai tong bo burchuk, mo burchuk no bo twi nang chele sukang. De glass ni glass bai khui nung di tangla. Khui kwlang hing khamu bole. Khui maya khui nung di ang kapai ya. Mo bithi nok bo burchuk wngkha ang hai khaijak bai ano, nok bwsa bwtwi bai ano twi khaimani. Norok khaijak bai ano, ulo yago sujak bai ano. Bahai khe no ano twi khaikha, sori hamya nuk tongtwtwi ba. O, swtwi na muchungma bo tongmaliya, o boyong rok bo borok bo kwlang bai kha. Bole, oro ma swtwi sinai ang. Tongmaliya. Kosto wngsuka, o kwchangma bo. O swtwi no oro tin tisi wano. Oro tin tisi wano ang. Bwsai bo manliya, hwnkhe tei tamo khaisina ba. O burchuk tamo wng tongsuka nai, sima nai nai. Tamo no sutwi o mai o, bisna rok bo da, o bisna rok bahai sutwi jan bai kha, o burchuk hambai bo tongna kosto nang bai siwo, o sutwi muna mani. Uff, o sutwi muna ang bai lila, lila kha toni ko. O burchuk rok no pusina rok sele ka, abisre sutwi bai, khi bai. Abru jabru tongo sele mani. O sutwi rok no kubui no. Mo jala no. Mo burchuk rok no jala nangma su kubui no. Namani. Mo sutwi boyong rok no hukna seleka. Bisna rok bo haino tong seleka. Mo bwsla bo office, office, office. Yang bihik khe jala nang tongo. Bupha no nai phaiya bai khaimya buma no pusi na bo rwngya. Mo burchuk rok no kubui no na sile mani tong mani thini ha thuk ya ai rok bai sukul. Buma bo haya ba thagwi khanamani 80 bosor wng tongkha bini akong kutumaya wngnano. Ang khaima sai tagwi. O tongna silo. Bwsai hinjaknai bo dogi sre di me saichung saichung phaina nang sidu. Kimang kimang saichung. O mwnai bihina, tamni reka mangsa. O mwnai bihina. Oi. Tam khaisa. Hai ko kam khai tongo yango, gandi nogo manwi rok khui tang dadro ta. Ma khai. Ui yang nogo thanglai di no marang no bosta. Kira naisingna chukliya. Mo, o bwsajwk hinle mas kainwi kaitham le twlango pusi tonmani o bumano. Nai phano naiya tamlok twi phaijuka misi sile mithai rok burung burung twi phaijuka na bumano chaktharina bagwi. Twi rok da nungkha norok hai? O nungkha koi. O, sungmai di. Doctor rok phunukya kho de ba no norok? Phurung ka bile tei busuk phurungnani ko bithi rok se pata pata burung burung se chajakya. Nok bo doctor rok phunuk bo ta phunu hamya. Norok bo waisa sok twlango phurung nai di ta. Norok bo buma wngwi waisa le phurung maya. Tamo ang lang ani langma haphu. Norok bo nwmano waisa sok le twlango pusi tonwi mano. Mas kainwi kaitham phano. Ye kheno buma ya de ba. Norok ni se buma bwla, ang le boro ye. Buma no, ang ta se phaima bwla. Tamo bahai bahai wngkha. Khi si bwla tamo suno semya do, sui do dino semya. Kali kali no suna sele ka nwmani khi sutwi no, sui galang ni norok wa phai ni phai bai khi sutwi waisa le sui galang mano. Nong ate mang tong di, sele wo hamuk somo. Koi din sunani salse salnwi ya, mas mas bosor bosor o jaga no. Nong no mas mai bede, nong si tui tin man hingke ba. Norok khe phai ni phai mani waisa le sui galang bai, diba buma no waisa jora sui wngwi khai galang bai yang borok bwsang tongla norok. No kok himo pera pera ang tongo, dino khe semya suai. Ang siya kha norok mang aswk din sui tong di phai bai kha. Sajwk ba buini khungni se hamjwk khai nang ta bisi, tamno aro bisi nwng ang hing tong ba tabuk. Norok bwsano, bwsano wngna bile, norok phai ni phai mani waisa le sui galang man bile, waisa suna la. Nang bo sajwk bujung gano, atheng kok ta sade. Ang norok no ang le bwrwichwng ya dai saka ba. Joto no wngko, hingke tamno aswk wngwi tongkha ba. Aboni tin saja sui galang ni sui maya ang o jaga no kosok kwlai sum tongbai khe borok. Ni no kok si peng peng, tamo khe chukya. No khe khna ka, ringe tang phai khe de khi nangjak, sui de phai khe de kisa. Tam no go ton di bai suko, semaliya. Sui de khe de kisa. Biko, o, khi duri toni de bai suka. Tur, jala na nang suo. Kisa sui. Nogo phai balokha. Mo posting bo. Tam munam le. Yang, yang, yang ba. Phaikha ma tong ba ko man kheno munam no tong phaikha. Bini sara ba sa khi bai mang si. O bwrwi chwk aswk dang tongkha. No ba tong ya ba sa ma na sa. Ebe munam sokha. Oe, o bwsajwk rok phaijak thangnai thani. Kisa salai kwlang di, bwsajwk bo mas kaisa kani le thang twlang pusi tonwi mano. Na kai thang bo saichung no khi sutwi hungnani. Aw, nabo sukai sui phari. Tamo rok bo thangkha. Kha tagle si mali asuk sapai. Hai, mama suka. Mama suka. O, kusi phai bele. Ma asuk da behal klai thaka. Lekha, sap satung bo. Sap phai. Ma ang sei. Bablu da. Lekha. Satung tungmani bo mo. Office ni sutoi ma hang khe bai kisa hai thang kata. Usuk sori hamya klai su taka. Gari sukho, jakta botrom nai pura. Nokho tang da tang ya sa monai, bono asuk haya khe nai tong mano. Ang nogo da tong ba, ang ba iko, waisa uisa sok pai o. Masa sok pai khe sok pai kha, sok pai khe sok pai, iko tini bai bo norok bai jora chai ri kasuk si. Khe asuk tang nai te doctor rok ko ha da hamno tiki sa so. Norok waisa twlangwi nai rina ba hwnkhe. Chwng to naikha je usuk jora naikha. Ya, ang ni buini khung boro, ang buphuru phaina ne. Kumui no saya kani gari reserve khai twlang ta. No waisa sadi. Gari reserve khaya kani bono waisa twlang thangani hinwi chwng naikha. Somoi ma ya buini reserve mo thang tongo. O hot sibo bunga ni da. Nini bo bunga no. Da ko ani kumo sai nai gana. Naya kani no ngai mo kisa doctor kaham tong tong twlangwi nairi naidi waisa. Ang bo nogo. Ang bo nogo kwrwi. Jogo go maso waisa phaio. Miya khe sok paiya. Tini o bahai sok pai norok bai chorok saklai se. Ako phaina samai kwrwi khe tini ma hosok phai. Ako nung thangphuru kumui no call khaya khani mano bwtlang thani. Da ako phai nai ani kumui no ba. Bai bosong thangka abo nari udang no bo monai. Tangya tongola agin borok phan tongbai niya da. Hakon, ang lena gana. Kok salgen ro. No, twlang mele khapi ya sung nang bai bosor, hung kono. Ang khan bwsa bai hinjak tongo, nang si buino khung tong tong mani wai. Mo tep se kha thang ma sao, twlang ya. Mo khapi ya, an bo bukra juk bukra tongo. Ta bono twlang kha amo asa tis tin dona. Khapi gra an bwsa bai hinjak na oro khe ang. Ama mai rok sa di tu tu khai. Ang bo thanani jora wngkha. Hai tei sani chupan tong thangmai diba? O chini manager call khai tongkha, jesa khe phano phaidi hinwi khe bini chini sir manager call khlai tongkha. Ang bo thana nangsinai. Akon. Ang phai mankha hwnkhe tei kisa sapta o phai anw. Agro nok bwrwi chwngno kisa sap sutra rok khe tonni teibo khi sutwi mwnam mano. Aw. Musuka, ani khe o kopalo, ani kopalo. Bui thangbai kha hwnkhe ang khe ang no ang pusinani ta. Borokni bwsa tong bo kwrwi chuk. Akai suk kang bo. Tongna tongna muchung liya. O bwrwichwkno hao no mokhor ma chao, khi sutwi ang mang, ang mang no samro mangla tei saichung. Mo khi bai sutwi bai tongna sele suko. Yang hao ongkhor si de, yang bisna bo kansle subai nani ang tini. Tongmani ang tongmani ang ri bo gana. Ade. tongni oro no ang bisna rok subai gana bithi rok chana hin bana. Khibai sidi ba aka sunga phatran tun ni ma chao. Ni ma cha su. Tam khaibai ko ano oiso ayo. Ayo. Soili ya tong ni oro tabuk. Soili ya tale mo buri chunga oro nama tun ni sinai. O mano nok tam khai tini khela ne. Apa apa no buma masa no pondo no nai kaham khai toni mani nwng tei toni maliya bono kaham khai nai. Nong no jesupong bar bar sadi. Tei tam sana tong si nong no. O tam khai tengkha sam buma na. Buma masa na. Was wana si nong no. A na ko sap khai na mo ta hai kya. Sai kwlangma biyang. Sai kwlangma biyang, tongma biyang. Sai kwlangma biyang, tongma biyang niya da. Kana manwi. No, no, tawe hwng.